Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra kuater di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta el ainda ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra kuater di aprel. E título ta Konosé Dios. Nos ta bai lesa pa e estudio di e siman aki, Génesis tres, un te ku sinku, Levítiko 20, 26, Promé Samuel 2, 2 i Promé Juan 4, 7 te ku 19, Génesis 1, 1, tambe 2, 7 di Génesis, Mateo 1, 23, tambe 28, 20 di Mateo. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai hiba nos e siman aki. I manera ta kustumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèkst pa nos bai memorisá. E buki lès ta mei Teksto di Memoria i e biaha aki el a wòrdu skohí for di Juan 17, 3. E ta bisa, I bida eterno ke men konosé abo, e úniko Dios berdadero, i konosé Kristu Hesus, esun ku abo a manda. Esei ta e liña kòrá ku ta bai kore e siman aki, Juan 17, 3. Tin bon komprondementu di Dios su karakter ta fundamental pa por tin un relashon fuerte kuné. P'esei, e siman aki nos lo analisá kuidadosamente loke Beibel ta bisa tokante e karakter di Dios, teniendo kuenta ku ta e skuridat di mal komprondementu di Dios ta kubri mundu. Hende ta perdiendo konosementu di su karakter, a mal komprondé i mal interpret'é. Na e momentu aki mester proklamá un mensahe di Dios, un mensahe iluminando den influensia i salbadó den poder. Mester hasi su karakter konosí. Den e skuridat di e mundu mester deramá e lus di su bondat, miserikòrdia i bèrdat. Punto, punto, punto. E último mensahe di miserikòrdia ku mester duna na mundu Ta revelashon di Su karakter di amor. Esei ta skibí den de Ellen G. White su buki The Object Lesson, página 415. Ta parse imposibel deskribí Dios adekuadamente, pues tur loke nos por hasi ta señalá loke Beibel ta bisa tokante dje, ounke nunka nos lo sa, spesialmente awor. Tur loke tin pasá tokante e karakter maravioso di Dios, laga nos resa pa segun ku nos ta siña mas tokante dje, nos komprondementu i amor p'e lo bira mas profundo di manera ku finalmente nos lo ke hala mas serka di dje pa asina reflehá su amor i karakter na otronan. Amen amen ruman esey ta e base ke les ta pone e siman aki nos bai studia djasabra 4 di april konosé Dios danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu ma kaba ruman ma kaba ke parti di mi mi ta verwagt abo ta bai hasi e parti di bo awo sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali semper mi a pidi bo pa bo share i mañana mañana nos ta sigui ke jeito aki. Ke jeito di tur dia keda di chun, pasobra kada un ta un, i no keda nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.